Tapi gue nahan batuknya itu bang yang luar biasa saat itu. Emang masa sih batuk lu beneran kagak bisa sembuh sih, Tin? Gue nggak tahu konsisten gini, bingung juga gue. Bukan konsisten itu untuk kebaikan. Bener, Iya. bener. Kok bisa sih? Bener, enggak, gue masih belum bisa Iya. ini. Ada orang batuk seliar lu gitu, sesering lu gitu. Karena gue emang suka makan makanan berminyak bang. Ya sesukanya, masa kagak ada jeda waktu, break season gitu. Oke. Break season batuk. Kalau lu butuh minyak, ngambilnya ke gua. Jangan sampai menambah-nambang yang ada di sana. kalau butuh minyak. Waduh. Waduh. Kelapa sawit maksudnya. Terlalu jelas itu bang. Lah iya, enggak, maksudnya gue mastiin Benar, doang. benar. Iya, oh Gue iya. minyak banyak tuh. Oh.